Ini jalan. Ih, ngancang ulung bawa ki. Biasa majalan di mall aja kan. Oh, ternyata dini cai mengkeb, oh. Kanti pegek wak kolongan awaké, guar-guar di umah cai ini, terus sing masaut cai. Umah koné kaukin nyai. Dija ya nemu nyak saut. Lamun ngalih cicilan to kurang raga alih di umah, di awaké alih mai. Eh, awaké kan sing ada urusan jak kurenan cai ini. Awaké ngalih cai, lakar nagih ké cicilané. Karena cai nyicil barang jak awaké bé. Ngaé-ngaé gén nyai. Pidan deh awaké nyicil barang jak nyai. Maling sap-sapan awaké dén. Eh, kéné suba cai, oh. Lamun cai suba ngelah utang, prajani cai pikun, prajani cai ngesap. Kelo-kelo amnesia ba cai nganain. Eh, bontok. Deng awak-awak nyai. Awaké sing nyicil barang jak nyai. Sing kéto awaké jeg pantingan nyai dini. Mumpung sepi sing ada nyén. Eh, goba baleman sambok. Kadang takut awaké ajak cai. Kéngkén sih kena cai ini. Mai kenemin jak awaké bé. Cai lakar main atas, main bawah, main samping, main belakang. Mai kenemin cai jak awaké. Nih, wayah i bontok eh. Awaké sing bani mapas baleman asem cara nyai. Sing dadi amah api. Eh, da macanda nyai. Pidan sih awaké maan nyicil barang jak nyai. Men dugasé waktu malam minggu né to, waktu di pelabuhan, di beten waru né to, sing inget cai. Barang apa cicil awaké? Ih, sajan gati bé cai, oh. Makejang sapin cai bé. Sing inget cai. Nyicil né. Nyicil né. Kaya ngapa awaké cai cicil bé. Di, bahaya né. Oh, dugasé malam minggu né dong nyai to. Oh, siok cai, oh. Ané di beten waru né to. Oh, sing inget cai. Ajak boden awaké ané semok né. Aduh, mapangenan gedé awaké. Lemek kéné koné bakar geripin. Tapi beli kan sing maan nyicil. Kadang cuma grepe-grepe gén. Nyak nyicil, nyak grepe-grepe, patuh gén to cai. Cai harus mayah jak awaké bé. Jani bedésa mayah cai. Né suba minggu né, cai jani désa mayah. Bah, nyem nyai. Dija-dija lamun barang suba manggo mara mayah. Né beli kadang mara nyicil, koné maan nganggo. Eh, yén cai nyicil sepeda motor, nyicil elektronik, dong sing mayah cai. Jawab naké, mayah apa sing? Mayah. Ya udah, upah nyicil, cai harus mayah jak awaké. Tong. Maan gén awaké ané kéné-kéné. Pokokné awaké sing nyak mayah. Oh, seken cai sing nyak mayah? Seken, kéngkén raga mayah. Sing ada bukti apa. Lamun cai sing nyak mayah, kalorain kurenan cainé jak awaké. Karena cai suba maan nyicil barang awaké nawang. Eh, deh. Nah, awaké disisiur medem jak kurenan awaké. Nah, nah, kar bayah. Nah, kéto naké. Kan luung, oh, sing perlu makerat-keratan kéto jak awaké. Man kuda awaké mayah cicilan to, aminggu. Né, suba ada catatané, mayah per minggu, cai 100.000, bé. Angsuran selama lima kali. Jani, cai kal mayah satu kali, apa kal lunasang cai? Bi, nyicil barang kéné awaké mael gati mayah. Mai, satu kali gén malu bayah. 100.000 dogén. Pang ada anggon awaké masang bulu mata. Dija awaké ngalih pis nadak kéné. Matanggeh malu. Awaké lakar ngadep sampi malu. Mara ngidang mayah. Seken nah. Awas sing bayah. Seken kalorain jak kurenan cainé. Nah, nah. Aduh, ada-ada dogén. Sampi ngoyong-ngoyong bakat adep jani.